Seo an Litir Bheag 1067. Bha mi ag innse dhuibh mu Uilleam Maxwell, am breabadair-teine. Bha e a' fuireach air a' Chomraich. Bha cuid den bheachd gum b' esan am murtair droch-chliùiteach Uilleam Hare, fo ainm eile. Tha eachdraiche le eòlas math air an sgìre air a bhith a' toirt sùil gheur air na clàran eachdraidheil. Is esan Ailean MacGillÌosa. Seo na lorg e. Tha Uilleam Maxwell a' nochdadh anns a' chunntas-sluaigh air a' Chomraich ann an 1851. Bha sin còrr is 20 bliadhna an dèidh do Hare a bhith ri murt ann an Dùn Èideann. Bha Maxwell na Èireannach. Rugadh e aig muir. Bha athair na mharaiche. Phòs Uilleam tè Èireannach, Mairead Blue. Ghluais iad leis na nigheanan aca a Chinn Tìre ann an Alba. Bha sin aig deireadh nan tritheadan. Bha Maxwell a' fuireach ann an Èirinn nuair a bha Hare ann an Dùn Èideann. Bha Uilleam na bhreabadair ach bha iad bochd. Bha e fhèin agus tè de na nigheanan aige an sàs ann an eucoir. Chuir iad seachad ùine anns a' phrìosan. Fhad 's a bha Uilleam anns a' phrìosan, bha an còrr de a theaghlach a' fuireach ann an Ceann Loch Ghille Chiarain. Cha do mhair am pòsadh eadar Uilleam agus Mairead. Nuair a nochdas Maxwell air a' Chomraich, tha bean ùr aige, Màiri Mhaitland. Bhuineadh ise do Cheann Loch Ghille Chiarain. Bha iad a' fuireach ann an Cròideart no Gleann Eilg mus deach iad don a' Chomraich. Bha nighean Uilleim, Maria Maxwell, a' fuireach air a' Chomraich. Bha mac-dìolain aice dom b' ainm Iain. Phòs Maria fear Uilleam Norris agus chaidh iad a dh'fhuireach ann an Siorrachd Obar Dheathain faisg air Ceann Phàdraig. Mu dheireadh, an dèidh bàs Uilleim, ghluais a h-uile duine dhen teaghlach a Shiorrachd Obar Dheathain. Chaidh Uilleam a thìodhlacadh ann an uaigh neo-chomharraichte ann an Cladh a' Chlachain air a' Chomraich. An dèidh sgrùdadh mionaideach a dhèanamh, tha Ailean MacGillÌosa dhen bheachd le cinnt nach e Hare a bha ann am Maxwell. B' e Maxwell am breabadair-teine ach cha b' e am murtair droch-chliùiteach.